Molweni, ndineminyaka eyi-13 kodwa naloko ngeke ukholelwe kuba ubona intshebe. Intshebe ayithethi, iyafana nenwele. Uyakwazi umntwana ezizalwe nenwele inganaminyaka. Hlaleke benentshebe bendisatsho ndineminyaka eyi-13. Ndathi na-10 ndizihambele ndawo nethile ezele nje ndadibana namantombazana amathathu. Andibuza igama lam, ndawaxelela. Ndathi ndinguluyolo, bandibuza uba ndisuka phi, ndabaxelela. La mantombazana anga andibuza uba ndiphethe ntoni. Epokethini ndandiphethe i-600. Bathi abafuna imali yam. Bebephethe izitshethe nababuza uba nifuna ntoni xa ndingafuni imali. Thathani ifowuni yam. Bathi abafuni ifowuni yam. Ndathi nifuna ntoni? Because ndifuna ukuhamba apha. Ze bendivalele bengafuni uba mandedlule. Iinyembezi zaziphuma. La mantombazana anga ndandicinga ngee-ages zabo zebephaa koo-19. Ukhumbule ndandina-13 years. Bathi abantwana bafuni mna. Ndathi nifuna ntoni xa ndingafuni mna? Bathi sifuna into yakho. Yeyiphi into yam? Bathi yeyi ungalinge usidlalisele thina. Ungalinge usidlalisele. Ungalinge usidlalisele. Bandiswipha bandilalisa phantsi. Bazenzela apha kum. Emva koko ndaqhubeleka nendlela yam. Bayithathe imali leyo 600 leyo. Ndaqhubeleka nendlela yam ngaye etawuni, ndaya emapoliseni. Xa ndifika emapoliseni ndaripota isitori sam sonke. Into ayenzayo amapolisa andihleka. Bathi into vele ndandiyifuna le. Bekutheni ndiyosiwa amantombazana. Ndimdala ndinentshebe ndibaxelela ndikhwasa ndisithi ndina-13 years. Basuke bandihleka. Bathi ndiyaxoka. Into ebendiyifuna le ngase bandim abariphileyo. Ndathi ndenze ntoni? Into efose bayenza banika ifomu bathi mandiyigcwalise. Ngelo xesha iinyembezi ziyawa. After 30 minutes xa bezojonga ifomu yam imanzi intizi iinyembezi. Igcwele izinyembezi zam ndiyakhala. Kubuhlungu. Bathi ndi-useless. Indoda enjani elihlungu lwamantombazana. Ndabaxela zibephethe isitshetshe aba bantu nesibhamu ngemigulukudu bathethe nemali yam. Baqhubeleka bandihleka. Ndingazi uba mandithini. Kwahlaleka iintsuku. Ndagoduka ndingayigcwalisanga nofomu. Bathi ndiyifake emanzini ngenxa yenyembezi. Ndagoduka. Ndaphinde futhi ndahamba ngeenyawo ngakule ndlela bendihamba kuyo. Ukhumbule xa ndisuka apha ndisetawuni ndihamba ngeenyawo. Kwathi kusenjalo ndadibana noyedwa ola mantombazana wandireyiphayo. Ndadibana naye. Wandibuza uba ndivelaphi. Ndathi ndivela kwabhuti wam ePantu. Wandibuza uba ndiyixelanga yonke na into. Ndathi ana. Naye wazama ukundiphinda. Ndamgwaza wafa. Ndaphinda futhi. Ndathi ndinabo ubufakazi nantsi yantombazana iphaya isehlathini ngoku. Ibizama ukundiphinda. Amapolisa akhawuleza ahamba nam ndawasa straight apho kwenzeke khona isigameko. Afika athi ndingumbulali ndimbulele. Intombazana nje bengeke izama ukudlwengula. Ndabanjwa. Ndavalelwa ijele iminyaka neminyaka. Iphutha balenzayo ukuthatha isikhiya basilahle. Ndaphuma ngeparoni. Ngoku ndingaphandle. Isikhalo samadoda sivakala samantombazana. Xa sihlukumezeka thina singamadoda sinako. Kungani kunje? Bendiyokhala ndahlekwa. Namhlanje ndazenzela umsebenzi ndabanjwa. Ngoku andizazi akukho apha ndingafumana khona umsebenzi. Andiqatshwa ndawo. Into endiyenzayo nje kukubamba amatorho phaa naphaa ndibiye iigadi zabantu. Kunzima kum.
even kunzima nokuhamba, amantombazana akasandifuni ngenxa bandibiza ngombulali. Kulo mhlaba ndihlukumesekile, kulo mhlaba ndihlukumesekile, andazi uba mandiye ngaphi. Kunzima Lendile, kunzima Taristo, kunzima kulo mhlaba. Aze bendicinga ukuba konke endikwenzayo kuzondihlolisa. Ndizamile ukubhala inkondlo kodwa khona nomnye ondivayo. Ndizamile ukwenza izitori kodwa khona nabanye abazilandelayo. Bayazibuka nje bazedlule. Abanye bazibuka nokubuka bathi jonga nanko lo mhlongolo bayazedlula. Kufuneka sizame njani ukuze siphumelele kule nto esiyenzayo? Ya, Senguliyolo the poet. Bendingenzi poem la, bendisenza istory sento esenzekayo. Because once umntu enziwe into ukuthi abe useless, umjito njani lo. But once azenzela umsebenzi senguyo rongo. Taristo kuba salute uthi Taristo. Okay, abafuna ipoems zami nestories zami ndicela bangena pha ku YouTube baseshe Liyolo Malufete. Khosa drama Intlupheko Umthakathi by Liyolo the poet. Khona istories zami ku YouTube. Okay. Taristo. Kusasa siya town mas. Kunzima kulo mhlaba.